Oke guys. Oke. Oke. Hello lulu dia sawarang solo padi baraso kamanjadi ko manjadi bandakan kate ko indak bandakan yuo siriana surui kagagangnya Up. hoburu wakanda ada kananelo ko lai banakan kini ko indak banakan laki dagang nasurui kainonyo Onde. Agi pakai. Kola baru dia gadang pandan sularo banyak nantagan tuang hari nan sadang tengah hari Ikola baru dah gadang badan sensaro banyak nan dentang guang badan tetula di nagari Onde. Coba dak tumbuh di laman di jolua jo ampu kaki Usalamo data gak di laman itu cibuk basola kaki naik kanjuang malah dulu Lapi pakai. batu sangka dia balantai batu para jual buah wasilang sadang dek kapal tak lalu kunun lelaki batang pisang Agi pakai. Yo melang layong banyak talang pakaro talang Indak sepanjang talang bantu akari bubui bio-bio nama rao kalamalapau kanil sultan diraonyo sadiang mai ke ike cincin waneli sadiang mai ke ike cincin Lalu pakai. banyak malang pakaro malang indak semalang untung aku untung bacando padi salibu ketumbuh musim talampau ketabi pianggang tibo karun dua burung laratang cinto na tinggi karangkiang raso kemungkin tak sampai Gadang musaji dibulakan terletak di bawah bayu tinggi tampak dari bukit taratai saideran bukit dalemo Adia sapantun cincin intan terletak di jari mani hati taniai nak memakai lai ko izin dinan punyo Oke, terima kasih. Oke, terima kasih Pak Kiai.